Bawi Khrih chungah dawtmi nu le pa, u le nau, fale, hawikom vialte hna, nihin ah nan hmaiah dir in Pathian thawngṭha chimnak caanṭha ka hmuh caah Pathian a min ka thangṭhat. A rak chuak khomi nan dihlak te nan si ah, online kan sin ah a pummi vialte nan dihlak te cungah Bawipa a dawtnak, a ṭhatnak le a velngeihnak cu tling tein phan hram ko seh. Amen. Thawngṭha kan vun chim hlan te ah atu nai kan in church pastor nih thawngthanhnak a tuahmi chung i preschool director kong te kha ka khat tein ka vun bet ta duh ve lai. A luancia caan ah caan thawng kan thanh bantukin Khrihfabu nih atu a ra laimi October thla thawk cun preschool on dingin timhtuahnak a ngei i cu chungah hruaitu preschool director lak dingin timhtuahnak zong ngeih a si i a hramthawk i thawngthanh ning ahcun August ni 31 tiang tiah deadline tuah a si. Mah cucu preschool committee nih khua a ruah tikah atu a ra laimi Friday hi preschool director job application a tuahmi hna interview tuah ni a si lai i cucaah cun sok a duhmi hna caah sok ka duh nain ka sok manh lo tinak um lo tein grace period, velngeihnak caan ninga in vun i ong rih seh ti a si caah nihin thawk in cawn nili ni tiang thinlung chung tein hi rian hi Pathian nih a ka kawhnak le Khrihfabu le cun a hlei in ngakchia ministry ah hin Bawipa nih a ka fialmi a si ko ti thinlung a ngeimi nih cun sok khawh a si timi te kha committee aiawh in thawngthanhnak atu i kan in charge nih a hun chim ciami te kha vun nolh ka duhmi a si. Nihin ah Pathian bia nannih he ruahṭi ding i kaa thimmi cu Efesa a ngan 2 a hme 11 in 22 tiang a si lai. Vun rel tikah a sau nawn lai, sihmanhsehlaw chim tik tu ah a tawi khawh chungin chim kan i zuam te lai. Duhsah tein ka rel lai i Bible ah kenmi nih rak kau law, rel cio law ti zong kha vun in sawm kaan duh hna i kan rel tik zongah sullam ruah bu tein rel u law ti zong kha vun in nawl zong kaan duh hna. Chuahkehnak lei in Jentail mi a simi hna, hlan ah zei nan rak si kha i philh hlah u. Nannih cu Judah mi nih cuarpar tan lo an rak in ti hna. Anmah cu cuarpar tan an rak i ti. Cuarpar tan ti nih a sawh duhmi cu mi nih an pum cung i an tuahmi kha a si. Kha lio ah khan cun Khrih he nan rak i ṭhen. Ramdang mi nan rak si i Pathian thimmi hna chungah khan umnak nan rak i tel lo. Pathian nih a mi hna sinah a tuahmi biakamnak cungah bunhmi biakammi chungah khan tinvo zeihmanh nan rak ngei lo. Hi vawlei cungah hin ruahchannak ngei lo le Pathian ngei lo in khua nan rak sa. Sihmanhsehlaw atu cu Khrih Jesuh he nan i pehtlaihnak thawngin lamhlapi i a rak um tawnmi kha Khrih thihnak nih lam naite ah aan chiah cang hna. Judah mi le Jentail mi kha miphun phunkhat ah a ser hna thawngin Khrih nih kannih cu daihnak a kan pek. Anmah a ṭhentu hna van, vampang ral a siter pengtu hna kha a pum hrimhrim in a chimh. Hleikuanak. Cucaah nannih Jentail mi hna, ramdang mi le khual nan si ti lo. Pathian mi hna he cun lai khat nan si cang i Pathian innchungkhar chungmi nan si cang. Nannih zong lamkaltu hna le profet hna nih a hram an rak bunh mi cung i sakmi inn nan si ve cang i a kinlung cu Khrih Jesuh kha a si. Inn cu a ningpi in i ṭhen liangluang loin Hmunkhat ah a dirtertu cu amah kha a si. I Bawipa biakinn tling ah a chuah canhtu cu amah ṭhiamṭhiam kha a si. Amah he nan i pehtlaihnak thawngin nannih zong hawi dang vialte he Pathian nih a thlarau in a um hnawhmi inn ah aan ser cang hna. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Nihin ni chim ka duh bikmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih vailam cung i a thih lio i a thisen hi Pathian le minung karlak lawng ah a luang lo. Minung le minung karlak zongah a luang timi hi a si. Vailamtahnak nih hin Pathian le pumpak karlak ca lawng ah rualremnak a ser lo. Minung le minung karlak hrimhrim ah hin remnak a ser timi hi chim ka duhmi a si. Asian American Khrihfabu ah catial thiam Khrihfa catial thiam zong a si i cawnpiaktu zong a simi M. Sidney Park nih a timi cu hi Efesa a ngan pahnih a rel tikah Paul nih minung le minung Judah le Gentile karlak i remnak kong hi Pathian le minung karlak i remnak kong hlan ah fakpi in a thlir hmasa. Vailamtahnak nih a chuahpimi a hrampi cu Pathian le minung karlak remnak kong si hmanh sehlaw minung le minung karlak i remnak hi biapi tuk ah Paul nih a kan cawnpiak tiah a ti. A vun pehmi cu cucaah cun minung le minung karlak i remnak vailamtah i a phei lei a rianṭuannak hi fiang te kan hngalh lo ahcun Pathian le minung karlak i pehtlaihnak vertical remnak zong hi fiang tein hngalh khawh a si lo tiah a ti. Atu i kan hun relmi ah khan chuahkehnak le i Gentile a simi hna tiah a ti. Gentile timi cu Judah mi a si lomi kha a chim duhmi a si. Hlan ah zeitindah nan rak si kha philh hlah u. Nihin ah hin nangmah le keimah zong kan chuah kan kehnak kan sining tein Gentile mi kan si. I hlan ah zeidah zeitindah nan rak nun kha philh hlah u tiah hi bia nih hin a kan chimh. A vun pehmi cu hlan ah cun nannih cu cuarpar tan lo nan si. Cuarpar tan lo timi cu Pathian nih Abraham he biakamnak a rak ser lio ah biakammi miphun, Pathian a zummi miphun, thimmi miphun sinak hmelchunhnak rak tuahmi kha a si. Cu thimmi miphun, biakammi miphun sinak ah aa rak tel lomi nan si. Pathian he bia a kam balmi nan si lo tinak kha a si. Khrih he aa ṭhenmi nan si. Khrih he lamhlapi aa ṭhenmi Khrih ngei lo nan rak si. Cun nannih cu ramdangmi nan si. Ramdangmi a ti duhnak cu Israel mi cu Pathian nih a thim hna i ka miphun tiah a timi hna an si. Pathian miphun, Pathian ram tiah anmah zong nih aa ruatmi an si i Baibal zong nih Pathian miphun tiah a ti hna i cu Pathian miphun sinak ah aa tel kho lomi ramdang mi ti duhnak kha a si. Kan kokek sinak zong ah hin ramdang mi timi sullam te hi kan i fiang kho ngai lai ti zong khi ka zumh. Pathian biakamnak ah hin tinvo hi nan rak ngei lo Israel mi hna cu oh, sorry Gentile mi hna cu. Hmailei caah ruahchannak zong nan rak ngei lo. Pathian nih bia a kamhmi hna a um lo i hmailei ah cuti nan si te lai ti i a chiahpiakmi hna zong ro zong a um lo caah ruahchannak ngei lo nan si. Pathian ngei lo miphun nan rak si. Nannih cu Pathian ngei lo nan si ti. Mi hi ka zawn te hi a Greek biafang in atheos tiah a rami a si. Atu i Mirang hal chim tawnmi atheist timi khi Pathian zum lo timi khi a si. I a biahram taktak a umtu ning cu hlanlio chan ah Greek hi lio chan i atheos timi hna cu Pathian ngei lo ti sawsawh khi si lo. Minung pakhat le pakhat zomhtaihnak i hei hmuhmi, hei chimmi khi si. Uncivilized people silole barbarian Kawl holh cun luyaing khi mihrut phun miyaing phun mah phun cu nan rak si tiah a ti. Mah cucu Judah mi hna zong nih Jentail mi hna an hmuh hna ning kha rak si. Hi lio ah hin Rom uk chan si kaw Rom zong nih Rom miphun zong nih Israel mi hi serhsatnak in an rak ti ve hna i nanmah pawl hi atheos nan si. Pathian ṭhiṭha ngei lomi nan si, luyai nan si, uncivilized nan si tiah an rak ti hna. A ruang cu Rom uknak chan ah hin annih cu Caesar hi Pathian ti an rak ti. Rom nih penmi chung vialte ah hin Caesar cu bawi a si, Caesar cu Pathian a si tiah an rak ti lio caan a si i cu Caesar a bia duh lomi hna pawl Khrihfami cu atheos tiah an rak timi hna kha a rak si. Cu biafang cu hlanlio chan i rak hmanmi khi a rak si. Asinain but ti kha a si. Nan rak simi kha mah cucu a si philh hlah u. Asinain a dih lo. Asinain but a vun ti ṭhan i atu cu Jesuh Khrih a thihnak thawngin lam nai te ah nan um cang. Hlan lio ah kha bantuk miphun, kha bantuk nun a nungmi nan rak si nain Israel miphun he tiah nan karlak ah ral vanpang a rak um nain atu cu Bawi Jesuh Khrih nih a pum hrimhrim in cu nan rak sinak ṭhentu vanpangpi cu a chimh cang. Cucaah cun nihin ah hin Jentail mi hna Pathian fale nan si cang. Hlan ahcun ramdang mi mikhual nan rak si, a lengmi nan rak si. Sihmanhsehlaw atu ahcun Pathian fa nan si ve cang caah Pathian fa a simi paohpaoh Pathian innchungkhar khar a ummi hna cu Pathian fale, Pathian innchungkhar kharmi chungtel nan si cang. Dawtmi nu le pa u le nau hna, Pathian innchungkhar khar chungin na rak luh hlan ah zeidah na rak dirhmun a rak si ve? Khrihfabu member tiah ka ti duhnak hi local church member theng kha ka chim duhnak bik a si lem lo. Khrih na rak ngaih hlan ah na nun zei bantuk dah rak si ve? Ruahchannak ngei lo na rak si. Biakam ngei lo na rak si. Biakammi na rak si lo. Thimmi zong na rak si lo i Nang cu luyai barbarian bantukin a nungmi na rak si kha atu ah hin vun i ruat ve hmanh law ti hi vun vun chim ka duhmi a si. Hlan ahcun Atheos phun mi nih an civilized tiah an in timi na rak si bal ve kha philh hlah law ti kha nihin ah hin hun chim ka duh. Sihmanhsehlaw atu cu Khrih a thihnak thawngin Pathian fa na si cang i Pathian mi hna he hmunkhat ah chungkhur khar innchungkhur khar member na si cang timi kha hi Paul nih a hun chimmi hin thazaang thar hun la ṭhan dingah kan dirhmun hun i fian ṭhan dingah hun sawm kan duh hna. Ni nih kan relmi Bible caah hin hmanthlak pahnih a hung um i mah cu hmanthlak cu inn pahnih a si. Kan hun chim kan hun rel ah khan inn pahnih hmanthlak a hung lang. Inn pakhat cu phung le lam in maw miphun sinak in maw a karlak ah vanpang aa chongmi inn Miphun sinak in silole dirhmun sining zoh in hram a bunhmi inn a si. A hme pakul in 22 tiang kan vun rel ṭhan a si ahcun Jesuh Khrih ah hram a bunhmi inn kha kan hmuh ṭhan. A pakhatnak cu thleidannak inn a si. Vanpang a ummi inn a si. Hi vanpang timi hi tahchunhnak in chimmi zong hmanthlak in chimmi zong a si i hlanlio ah hin biakinn ah a rak um taktakmi zong a si. Jerusalem biakinn cu a cim dih cang i cun vawlei zong nih a chilh dih mah cucu archaeologist nih an hlai i an hmuhmi pakhat cu vawlei nih a rak phum dih cangmi chungah an hmuhmi pakhat cu Jerusalem biakinn i a lenglei pangah ca pakhat aa rak ṭial ti si. Cu caah cuka i aa ṭialmi cu hi pangpi nin a lutmi ramdangmi cu thah siseh ti si. Hi vanpangpi nin a chungah a rung lutmi Gentile mi cu thah si hna seh tiah a rak i ṭial. Ima cucu lamkaltu a ngan 21 a hme 28 27 28 29 kha zoh hmanh u law Jerusalem biakinn ah Paul le a hawile an rak tlaih hna i Paul kha thah an rak timh i taza an cuai i an taza cuainak ah a hmung pakhat an case pakhat an onmi cu Zei a si tiah cun ram hi pa nih hin ramdang mi hna biakinn chungah biakinn chung tiang hmanh a luhpi hna tiah an ti. Cucaah cun thah a tlak an ti Paul kha an rak thah hniknak kha rak si. I chim duhmi cu hlan lio ah hin i ṭhennak Judah mi le Jentail mi i ṭhennak a rak fak tuk i a biakinn hrimhrim kha vanpang in rak don rak ṭhenmi kha a si. Mah cucu Jesuh Khrih nih vailam cung i a thi ah hin cu vanpang cu a chimh. Cu vanpang cu a chimh i Israel mi le Gentile mi karlak ah khan ṭhentu um ti loin innchungkhar khar ah a tuah hna. Father Taylor of Boston an ti. Hlanlio i Boston ah Pathian rian rak ṭuanmi Father pa Taylor nih a rak chimmi bia cu vawlei ah hin minung umnak khim lawng hmun a um. Asinain minung pakhat le pakhat a ṭhentu hna hauhruang caah hmunhma a um chih lo. There is just enough room in the world for all the people in it. But there is no room for the fence which separate them. Pathian nih hin a biakinn chungah hin minung tlumkhim lawng in hmunhma a tuah i asinain biakinn chungah mi ṭhentu dingah vanpang saknak ding ca hmunhma a tuah chih lo ti he khin a sullam aa lawhmi a si. Cucaah ṭhennak hram a bunhmi, miphun ṭhennak hram a bunhmi, khat le khat thleidannak hram bunhmi inn cu Bawi Jesuh nih vailam cungah hin a thisen bakin a chimh, a nunnak in a chimh, a pum bakin a chimh. I cu inn cu hrawh a si. I a pahnihnak cu cu aa rak i ṭhenmi hna, innchungkhar ah a fonhmi hna chungtel hna cu Khrih nih anmah lila kha hmang in inn pakhat a sak ṭhan. Cu inn cu cu inn i a foundation a inn killung cu amah lila kha a si. Mah cucu atu a hme pakul in 21 22 tiang ah kan vun hmuhmi kha a si. Nannih zong lamkaltu hna le profet hna nih a hram an rak bunhmi cung i sakmi inn nan si ve cang i a killung cu Khrih Jesuh kha a si. Inn cu a ningpi in i ṭhen lengluang loin hmunkhat ah a dirtertu cu amah kha a si i Bawipa biakinn tling ah a chuahcanhtu cu amah ṭhiamṭhiam kha a si. Nu le pa hna, u le nau hna, fale hna, nihin ah hin kan dihlak te hi kan karlak ah zeihmanh ṭhentu um loin Khrih nih hmunkhat te chungkhar a kan ser i cu chungkhar a kan sermi hna cu kanmah cio hi hmang in a biakinn thiang a sak ṭhan. Inn a sak ṭhan. Cu inn saknak cu hlanlio i profet hna le hlanlio i lamkaltu hna kha a rak hman hna i hlanlio i zumtu hna kan pi kan pu hna nunnak kha a rak hman hna i Khrih caah nun a pemi hna, thisen a luangmi hna nun khan a rak sak i cu lawng a si lo, nangmah le keimah zong kha cu inn saknak ah cun a kan hman. Inn sak tikah hin atu bantukin thing siseh, thir siseh, lung siseh, tlakrawh siseh, fawi tein seh in maw, company in maw, sehzung in tuah phun khi a rak si lo. Hi lio i inn an rak sak lio ah cun a hlei in biakinn hna an rak sak lio ah cun lung an rak hman i lung an va lak hna i lung cu he tiah si khawh chungin sobul in maw, cop in maw, thir a zummi in maw, duhsah tein an khuai, rem tein an seih, an seih, an seih i lung cu pakhat hnu pakhat in an thuanh i cuticun inn sak a rak si. Har ngai in sak a rak si. Laitlang ah Carson, oh, sorry, Johnson Siangbawi te hruainak in Hakha ah lung innpi an sak i Kawlram ah hin lung biakinn lakah a ngan bik le a ropui bikmi pakhat a si. Hakha phan balmi nih cun nan hngalh lai. Kan fale hika chuakmi tu nih cun nan hmu men lai lo. A luan ciami kum 70 hrawng ah khan an rak sak i kum saupi an rak rianh. Lung kha an rak ah hna i pakhat hnu pakhat in an thiar i an thawt i cuticun cu lung inn biakinn lung biakinn pi cu an sak i nihin ni tiang hi a hmun. Kum saupi zong a hmun ko lai. Cuticun lung inn cu sak a si. Sak tikah hin a ummi tu cu lung cu khuai a hau, seih a hau, rem tein tuah a hau. pakhat nu pakhat thonh in sak a si. Pakhat le pakhat kha pehtonh a si. Cuticun lunginn cu sak a si. Tikah lung a hram ahcun a pum mipi zong si ko lai. A song ka leipi zong si lai. Sihmanhsehlaw lung cu khuai hmaan hnu ah rem tein sak kha a si. Cucaah cun hi na hin hun chim ka duhmi cu Pathian nih hin a Khrihfabu hi a inn hi a pum hi a sak i amah cu foundation a si i kan nunnak cio zong hi cu chungah cun a kan rial chih a kan sak chihmi kan si tikah hin sakmi si hi a fawimi si lo, a harmi si, a fakmi si ti zong hi chim ka duhmi si. Cucaah cun Pathian innchungkhur khar sinak ah hin pakhat cio te hi Pathian nih hin a kan seih tikah hin kan nun hi a caan ahcun a kuai a hau, a fah a hau. Cu a kuaimi cun remnak a chuak. Cu a kuaimi cun thluachuahnak a chuak. Sydney Park nih a vun timi cu Pathian nih a inn a sak tikah hin a saknak caah a hmanmi lung kha khuai a si caah a fak i a ti. Sihmanhsehlaw cu a fakmi cu Pathian inn a ṭhannak ding caah a si. Khrihfabu chungah pakhat le pakhat zong hi kan i ngaithiam hna i kan i rem hna. A kan hliamkhuaitu nih an i ngaichih ruangah le ngaihthiam an kan hal ruangah a si lo. Khrih i a pum chungah hin biaknak lei, ramkhel lei, nunphung lei in kan ruahnak aa khah dih ca zongah a si lo. Remnak chung i kan um cu Jesuh nih vailam cungah a rak kan limpiak ciami a si caah khan hmunkhat te ah kan rem khawhnak kha a si. Cucaah cun Pathian innchungkhur khar ah hin aho ca paoh ah hin hmun a um. Aho ca paoh ah hin cohlannak a um. Aho ca paoh ah hin ngaihthiamnak a um. Aho ca paoh ah hin remnak a um timi kha a si tiah a ti. Khrihfa caṭial thiam ngai pakhat hi minthang ngai a si a um i mah cu a min mah cucu Henry Nouwen ti si a hlan zongah hi pa kong hi ka chim bal i Henry Nouwen nih a chimmi bia pakhat ka duh tukmi cu Pathian rian ministry chung i a lutmi hna cu a ti hliamhma a ingmi damtertu wounded healer kan si awk a si. A kekkuaimi fahnak le rang tuk in aa thlengmi thlennak a tuar cuahmahmi vawleipi hi ti. Pastor kutken hiti bantuk hitin tuah hitin a ṭha lai timi manual bantuk men i tlaih in damhnak tuah khawh a si lai lo. A kuaimi kan vawlei cu thinlung a kekkuai vemi minung lawng nih a hliamhma le midang hliamhma he khan a tawnghtham ding a si ee. Vance Hafna timi nih a timi cu Pathian nih hin a kuaimi hi a hman tawn ee. Thlai kho a ṭhatnak caah khin a kuaimanmi vawlei a herh tawn. Ruah a sur khawhnak ding caah khin a zutmi minmei khuadawm a herh tawn a ti. Bread changreu caah a ti. A kuaimi fongvei facang a herh tawn ee a ti. Cun zihmui toih khawhnak hnga ding caah cun lungrang alabaster thawl khuai a herh tawn ee. Peter a ṭahnak nih hin ṭhawnnak nganpi a tlunter tawn ee. A kuai a manmi nih hin damnak, remnak, ṭhatnak, thluachuahnak hi a chuahter tawn. Mah cucu Khrihfabu ca zongah hin a si u le nau hna. Chungkhar cio ca zongah sin a si u le nau hna. Voi tampi na nun ah na thawl a kuai tawn maw? Biapi tuk in na chiahmi sunglawi tuk i na chiahmi thawl voi tampi e ka thawl a kuai e tiah mitthli tla in na um tawn maw? America ram ah hin broken family an ti. A rawk catmi innchungkhar khar kan tam tuk cang ti a si. Na chungkhar ruat in na thawl a kuai caan a um maw? Na nupi kong ruat in na thawl a kuai caan a um maw? Na va kong ruat in na thawl a kuai caan um maw? Na fale kong ruat in na thawl a kuai caan um maw? Na Khrihfabu kong ruat in na thawl a kuai caan um maw? Na mitthli a tlak caan um maw? Na ṭah caan um maw? Na lung a fah caan um maw? Mah ka kha kan Baibal nih cun thluachuahnak a sertu, remnak a sertu caah Bawipa nih a hman ko ti hi a kan cawnpiak ning cu a si. Cucaah cun na mitthli tla ko seh, na ngaihchia ko seh, fak ko, tuar ko. Rualremnak caah a si. Bawipa a biakinn caah a si. Pathian innchungkhar khar caah a si hi ti kha nihin ah hin thazaang vun i pek hna kan duh hna. Nan sining cio te i ruat hmanh u. Na dirhmun le na sining cio te i ruat hmanh u. Bawipa nih a kuaimi thawl te kha a ke toihmi zihmui a chuah khawh nakhnga ding caah a ṭha a rem a ti ko dah kaw ti kha hun chim ka duhmi si. Bawi Jesuh Khrih vailam cung i a thihnak nih hin mi vialte nangmah le keimah hi chungkhar taktak ah a fale taktak ah a kan ser i u le nau ṭal far taktak ah hin a kan ser i cu ve bantukin kannih zong hi cu a innchung kha cu a inn caah cun kan nun hi sersiam a kan ser a inn saknak caah cun kan nun hi a kan hman ve dah kaw seih a kan duh dah kaw. Cucaah cun na thinlung na ruahnak hi seih awk ṭha i tuah ve ko, innsai ko seh, fak ko seh, tuar ko seh. Bawipa nih a sunparnak caah, a Khrihfabu dawhternak caah, a innchungkhar dawhternak caah, a ram kauhnak caah hin a hman ko lai dawh kaw timi te hi hun chim ka duh. D.L. Moody nih a rak chim balmi innchungkhar khar tuanbia pakhat cu innchungkhar pakhat ah nu le va nu le pa nih fapa pakhat te an ngeih. An fapa cu nu le pa duh ning in a nung lo. A nu le pa lung a khuai hna, a hlei in a donghnak ah a pa thinhung tuk aa tuar ti lo i a pa a fapa cu a ṭhawl. Tikah a fapa zong a ngaihchia tuk, a lung a fak tuk ve. Cu tikah a nu cu a lung a kuai. Kan pa, kan fapa kan auh ṭhan ko lai, a ti. An pa nih duh ti lo. A fapa sinah va kal, ka fa inn ah rak kir ṭhan ko, a ti. A duh ve ti lo. Ka pa he kan si ti kho ti lo, a ti. Cuticun an um lengmang i a nu cu lungthin kuai in a zaw. A lungfah in a zawt a zual. Lungzawtnak a ngei. A thi deng cang. Ihnak cungah khua a sa cang. An pa nih zeidah kan tuahpiak lai a ti. Kan pa ka duh bikmi pakhat te cu kan fapa te va au law ti si e ti. E a ti. An pa nih aa hnek a va auh. A fapa zong nih a nu thih lai si caah aa hnek ve. Inn ah a ra. Ihnak khaan chungah an pa fa an lut. An i zoh lo. An kut zong an i tlai lo. Hmunkhat zongah an ṭhu ṭi lo. I chawn u a ti hna, an i chawn duh lo. Nan kut i tlai u a ti hna, an i tlai duh lo. a mitthli a tla. A donghnak ah a kut khatlei in an pa kut a lak. A kut khatlei in a fapa kut a lak i an pahnih cu a ṭang ah a chiah hna i an kut tihin a tonhter hna i a thaw a cat. Cu ni thawk cun pafa hna an i rem. Jesuh Khrih nih hin a thisen in remnak a kan serpiak cang. Cucaah cun aa rem kho lo kan si lo. Kan i rem a hau, kan i dawt a hau. Kan lung aa rual a hau. Pathian innchungkhar khar ahcun Khrih nih remnak a kan serpiak cang i cu remnak cun kan nun kar kan hlan a hau ti hi nihin ah Bawipa bia hun hrawm kan duhmi hna a si. Kan chim kan relmi chungah Pathian a thian na tlak ahcun kan dihlak ca Pathian thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.